Christmas chyeju shakawn lamang hta, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo tsun lai wa ai Christmas mungga, tsawra ai hpunau ni, Christmas mungga tsun ya rit nga nna lajin nga ai majaw, shaning shagu tsun nga ai, galoi mung a tsun nga ra ai mungga hpe sha tsun na re. Dai gaw, matsaw lahta tang e, Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung, shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga u ga law, ngu ai mungga rai nga ai. Christmas aten du shagu, tsawra ai lam, simsa lam, kabu gara lam ngu ai ga si ni hpe shara shagu na lu nga ga ai. Ndai ga si ni gaw, n-gup n-ten ntsa tsun shaga kau ai ga si ni san san sha n byin mat u ga, dai tsawra ai lam, simsa lam, kabu gara lam ni hpe anhte hkum shagu a masin salum hta hkam sha lu mu ga, ngu nna shawng nnan kyu hpyi ya dat nngai. 2024 ning ngu ai shaning hpe shakram dat nna, 2025 ning ngu ai shaning hpe myit mada lam ni law law hte shang wa lu na matu, Wa Sara Byin Francis hta shaning nnan mungga hpe gam garan ya mayu nngai. 2025 ning January shata praw 1 ya shani ang ai, 58 lang ngu na, simsa lam mungkan masat nhtoi kaba a matu ndau shapraw ai Wa Sara Byin Francis hta shaning nnan mungga re. Wa Sara Byin a mungga hpe, anhte shut ai mara ni hpe raw dat hkyam sa jaw ya rit, anhte hpe simsa lam jaw ya rit, ngu ai ga baw shatut da nga ai. Catholic nawku hpung hku nna, 2025 ning hpe Jubili shaning masat galaw na rai nga ai. Lai wa sai shaning 2000 ning hta mung, Jubili poi kaba hpe galaw lai wa saga ai. Ndai 2025 ning Jubili gaw, Tsaban 21 a matu shawng nnan na Jubili mung rai nga ai. Jubili ngu ai gaw, moi lai wa sai shaning law law kaw nna, Karai Kasang a amyu masha ni rai nga ai Israel masha ni kaw nna galaw hpang wa ai re. Jubili ngu nna ndau shana dat ai hte rau, mara raw hkyam sa dat ya ai, lawt lu ai lam ngu nna chye na ma ai. Jubili ngu nna ndau dat yang, Karai Kasang a rap ra tara hpe bai gaw gap la ai lam re, ngu ai hpe yawng chye na ma ai. Grau nna matsan mayan masha ni hte adip arip di hkrum ai masha ni a matu lawt lu lam hpe ndau shana ya ai lam rai nga ai. Jubili poi hpe galaw ai shaloi, kadai shinggyim masha mung adip arip roi sha hkrum na matu shangai wa ai n rai nga ai ngu ai lam hpe myit dum shangun ai. Anhte yawng gaw langai sha rai nga ai, Madu Karai Kasang a kashu kasha ni re. Anhte ni yawng hpunau ni rai nga ga ai ngu ai lam hpe myit dum shangun ai. Jubili shaning hpe lachyum rawng ai hku galaw lu na matu gaw, mara raw hkyam sa jaw hkat ai lam, myit mada lam ni, bai mu mada wa shangun ai lam ni nga wa hkra, anhte galaw shut kau sai lam ni hpe raw dat hkyam sa jaw ya rit, ngu nna tsun ra na rai ga ai. Mungkan ga hpe hkra machyi hkra galaw kau sai lam ni, makau grup yin shingra masa hten za hkra galaw shut kau sai lam ni, manu dan ai nhprang sut rai ni hpe majan a matu asung jashawn kau ai lam ni, tinang a buga hpe kau da nna hpyen yen hkawm nga ra ai bu htawt hkawm masha ni hpe n gawn n sawn di kau lai wa ai lam ni, ndai shut lai kau sai lam ni a matu raw dat hkyam sa jaw ya rit ngu nna hpyi nem nna ra ga ai. Mungkan ga hkrap madai nsen hpe madat nna, gram la ra ai lam ni hpe gram lai ga, nga nna Wa Sara Byin Francis shadum n-gun jaw da nga ai. Ndai zawn gram lai lam galaw ra ai ngu ai hta, masha langai hpra gram lai lam ngu ai hta grau nna, anhte galoi mung galaw nga ai, galaw ai ladat masa ni hte, uhpung uhpawng gaw gap da ai hkrang masa lam ni hpe madaw, gram lai lam galaw ga, nga nna Wa Sara Byin lajin nga ai. Shaloi she ngang grin ai galai shai lam ni byin pru wa lu na rai nga ai. Mungdan ni langai hte langai lapran, kanawn mazum mahkri shawn lam hte seng na mung, myit dum ra ai lam hpan lahkawng hpe Wa Sara Byin madi madun da nga ai. Nambat langai ngu na lam gaw, mungkan ga nhprang sut rai ni gaw, ahkaw ahkang lu ai masha lachyawk ni a matu chyu sha n rai, mungkan ga na masha yawng a matu re. Anhte a ngamu ngamai lam ni yawng gaw, Karai Kasang jaw ya ai shaman chyeju ni re ngu ai lam hpe myit dum ra ai. Shaloi she, dai shaman chyeju ni hpe masha law law hte gam garan jai lang chye na rai ga ai. Nambat lahkawng ngu na lam gaw, mungdan langai hte langai lapran kap nga ai, wa ra ai hka ni hte seng ai lam rai nga ai. Wa ra ai hka ngu ai gaw, sasu ai mungdan ni hku nna matsan ai mungdan ni hpe ka-up dang sha ai lam rai nga ai. Tinang a gatlawk ni grau maden wa hkra, matsan ai mungdan ni hkan na nhprang sut rai ni hte matsan masha ni hpe akyu jashawn lam galaw nga ai lam rai nga ai. Ndai zawn re mabyin kaw na lawt lu hkra galaw lu na matu gaw, anhte yawng gaw Karai Kasang a tsawra ai kasha ni rai ga ai. Shada da shamyet shanat hkat nna she asak hkrung nga pra lu ga ai. Masha hkum shagu hta gun la ra na lit ni lu ga ai, ngu ai lam ni hpe yin la yang sha lawt lu na rai ga ai. Tatut hkan galaw ra na lam hpan masum hpe mung, Wa Sara Byin kaw nna hpyi lajin da nga ai. Nambat langai, 2000 ning Jubili shaning hta, dai shaloi na Wa Sara Byin Yawhan Pawlu lahkawng tsun lajin lai wa sai hte maren, mungkan mungdan law law hpe hkrit hpa lam shabyin ya nga ai, mungdan langai hte langai lapran, wa hkat ra ai hka ni hpe kau chyen mi rai rai, yawng rai rai, shaprai kau ya ga, grau nna matsan dik ai majaw, hka wa na n byin mai ai matsan ai mungdan ni hpe hka shaprai kau ya ga. Nambat lahkawng ngu na lam gaw, shinggyim asak hpe manu shadan nga ga. Masha langai shangai wa ai ten kaw na, aten du nna bai si wa ai aten du hkra, sari sadang hte asak hkrung nga pra lu hkra, jawm karum pawn ba la ga. Kadai langai a shawng lam gam maga hpe mung, hkum pat shingdang kau ya ai, jahten kau ya ai lam ni n galaw hkrup u ga. Grau nna, asak ram ai ramma langai gaw, shawng lam ngu ai n mu mada mat yang, myit mada lam hte sak matut hkrung na matu n byin mai sai. Dai rai majaw, si ari dam jaw ai lam hpe dawm kau ya rit. Si ari dam jaw ai lam gaw, shinggyim asak a manu hpe shagrit kau ya ai lam shabyin ai sha n-ga, masha langai a hkyam sa jaw ya hkrum lu na ngu ai ahkaw ahkang hte, tinang a prat hpe bai gram lai na ahkaw ahkang ngu ai ni hpe du hkra, hkum pat jahten kau ya ai lam rai nga ai. Nambat masum ngu na lam gaw, Wa Sara Byin Pawlu 6 hte Wa Sara Byin Benedik 16 ni kaw nna, hpyi lajin lam galaw lai wa yu sai hte maren, sanat laknak ni a matu ja gumhpraw law law jai lang kau na malai, shinggyim bawng ring lam galaw ai hta madaw, ja gumhpraw ni hpe grau jai lang ga. Matsan ai mungdan ni hkan kawsi hpang gara hkrum ai lam ni hpe shayawm lu na lam hta ja gumhpraw grau jai lang ga. Hpaji lam hte makau grup yin shingra tara masa ni hpe htinghkang ai magam bungli ni hta jai lang na matu, mungdan shagu, shaning shagu, jaw bang na masat da ya ai ja gumhpraw hpe tup hkrak bang nna, jai lang lam galaw na matu lajin mayu ai. Ndai lam hpan masum hpe hkap la hkan sa ai ni gaw, ngang grin ai simsa lam hpe lu la shajang na rai ma ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 85 kaji 10 hta, chyeju hte sadi sahka gaw hkrum nga masai, dinghpring ai hte ngwipyaw ai gaw shada da pup nga ma ai. Ndai jat chyum mungga tsun ai hte maren, ngwipyaw lam hpe anhte lu la na ga ai. Matut nna Wa Sara Byin tsun ai hta, anhte a masin sanum hta na tinang myit shadang ai, n ju n dawng lam, myit hkrit myit tsang ai ngu ai laknak ni hpe tawn kau nna, shawang myit kaba ai, raw dat hkyam sa jaw ya ai, myit mada ai ngu ai lam ni hpe madaw, sumli dagraw da nga ga. Wa Sara Byin a akyu hpyi ga hte sha ginchyum dat mayu nngai. Wa Karai e, masha ni a mara hpe anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara ni hpe mung raw kau ya rit. Tinang a masin salum kata na laknak ni hpe jahkrat kau ai ni, masha ni a hka ni hpe myit mada lam hte raw shaprai kau ya ai ni, hkrit tsang myit n nga ai sha, tinang a mara ni hpe yin la na lit n li ai ni, matsan masha ni a hkrap madai ai nsen ni hpe n na lu hkra, na pat da ai lam n galaw ai ni, ndai masha ni yawng hpe Madu Yesu chyu sha jaw ya lu ai simsa lam hpe jaw ya rit.